Good morning, class. In this poem, we learned that the animals decided to do the march and they took great efforts too. All the humble and grand animals joined the march. They crossed river, grassland, but when they were near a city, they all stopped. Why the animals upset and horrified at the decision they had taken? Because they knew very well that the humans were cleverer than the animals. The humans also had weapons and could harm them. They had seen these things happening in the jungle where they lived. कल तक हमने पढ़ा है कि सभी एनिमल्स पूरी तैयारी के सहित जुलूस में सहभागी हुए थे, पर जैसे ही वो सिटी के पास आए तब सभी वहीं पे रुक गए। क्यों? क्योंकि हर एक एनिमल डरा हुआ था, हर एक एनिमल भयभीत हो गया था, हैरान हो गया था कि सच में उन्होंने जो ह्यूमंस को लेसन टीच करने के लिए उनके खिलाफ जुलूस निकालने का डिसीजन लिया था वो सही है या नहीं। उन्होंने सोचा कि मानव तो हमसे होशियार है, उनके पास हथियार होते हैं और जंगल में उन्होंने कई बार ऐसे उदाहरण देखे थे। मीन्स ह्यूमंस, वेपन्स मीन्स हथियार से वो ह्यूमंस शिकार करते उन्होंने देखा था ह्यूमंस को। सो वो सब वह याद करने लगे और डरने लगे। ओके, देन लेट्स स्टार्ट टुडेज पोर्शन, स्टांजा नंबर 11. How had they conjured up a plan so brave that could easily take them to the grave? Squat the lowly mouse, your attention I crave. Why stop and wait when there are souls to save? It means all the animals made a great plan. They all took a strong decision not to divert their mind, but when they stopped, they felt that they were nervous, serious, they were silent, but there was a humble small mouse there, and he squawked and said, I want your attention. I want your attention. He want to say something to the animals. We marched out for saving our lives. So why we stopped here and waited? सभी एनिमल्स ने एक मजबूत डिसीजन लेके जुलूस निकाला, पर अभी वो सब निराश हो गए थे। तभी उनमें से एक छोटे माउस ने उन्हें एनकरेज करने के लिए कहा कि आप क्यों रुक गए? जब हमने अपना जीवन बचाने के लिए ये जुलूस निकाला है तो आप सब क्यों रुक गए? हमें आगे बढ़ना चाहिए। ऐसे उनको एनकरेज किया। एंड नेक्स्ट ही एनकरेज इन द नेक्स्ट स्टांजा. सो लेट्स सी. A fire they marched on. They were so near, their posters aloft, saying loud and clear, if you value this planet and all that's dear, you will stop all destruction and remove all fear. They all were in great excitement or energy when they started the march. They were excited, but now they were so near to their aim. Their posters also upwards, and they said loudly and clearly the slogans. They conveyed the message very clearly. He said them that if they knew the importance of our planet, means our earth, and for that we should stop all the destruction. So please remove all fear from your hearts. सभी एनिमल्स
बहुत उत्साह से मार्च में निकले थे, मार्च करने के लिए निकले थे। और जब हम अपने लक्ष्य के एकदम पास में हैं, जब हम तो बहुत उत्साह से निकले थे, पर जब हम अपने लक्ष्य के एकदम पास में हैं और सभी जन बहुत अच्छे से स्लोगन्स भी बोल रहे हैं, फिर आप ऐसे क्यों रुक गए? अगर आपको अपने प्लैनेट को बचाना है, अगर अपने प्लैनेट को बचाना है, तो फिर आप अपने मन से डर को निकाल दो। ऐसे उस लोली माउस ने, मीन्स छोटे माउस ने सभी से कहा। ओके, देन दे स्टार्टेड देयर मार्च। द नेक्स्ट स्टैंजा। The men, the women, the young, the old, mouths agape at a sight to behold. Never had such a story been told. Never had animals been so bold. Now they all, when reached in the city, all the men, the women, the young and the old, all who were there, all came out and looked at there. They didn't see ever the scene, so they wondered to observe the scene. Means sight. Sight means anything that is seen. They agape. Agape means with the mouth wide open as in wonder. सभी लोग बाहर आए और ये सब सीन देखने के बाद आश्चर्यचकित हो गए और उनका मुंह खुला की खुला ही रह गया, खुला रह गया मुंह। They never had heard such a story of animals march and never seen the brave, fearless animals. They stood in front of humans very bravely. Then the last stanza. Let us, said humankind, all say, take a place and solemnly pray to save our earth and all on it that stay and wake its morn to a better day. They all understood their mistake when they observed the march. They means all humankind understood their mistake. They realized their fault, and after that they means all humankind, all human beings decided to take a place and committed to keep promises to save our earth, because all humankind live on the earth, and for saving the earth it was very essential to stop the destruction and to make every morning a better day for everyone. मीन्स मानव जाति ने बोला, सभी ने बोला कि हम सभी जन आज सत्यनिष्ठापूर्वक प्रामाणिकता से शपथ लेते हैं कि आज से हम अपने प्लैनेट को बचाएंगे, क्योंकि हम भी पृथ्वी पर ही रहते हैं, हम भी पृथ्वी का एक हिस्सा हैं और इस तरह से नई सुबह की शुरुआत करने की सभी ने शपथ ली। ओके, दैट्स इट।